Tá séú ar bhacha tréis bheith thuas seall híos sealam líana, tréis do an tre bhuachan chaidir a léach Amy Mechan le drochar tú. Háidir is dáin an grúpa le críochnú bar an tabla. Ina gcuinge bhí fearna bhío, fearn gúil peún imirthe go dtí seo. Ciúcha arn de thiúcha sláán. Cóána fleachtas Michelle Ryan de Haman Trátrachta. Agus có imirthe ó imróí bhío ach cáráid go chaite ag leanaí. Buaite go deas ag Ferguson an ceann síos imróir ar chlé cosint bha agus Maigh tuairt fin na pointe agus ní cearnóm ag féad scór agat. An na chosint a roiis steile go díal ó Henderson. Nis ha Maigh Congraí dúir si fin na pointe an íireacht agus an tola buaite agus an na pointe ó bhío. Gear an na chaide chicáid cho taps gur féad ó buaiteiste se chuin blahín. Hasan si go deas an gustas. Craobh ó Henderson a blahín tefistíigh se chuin Maigh as an báide. Baim se blahín. Sin sár Craobh blahín an town sin. Mar luúta bhí sé géirí an kick topic a heola isteach. Rinne sé sin leis an pláis isteach í dro blahín. Thug sí an pasar roiig go dtí Niamh Henderson agus an láidirta bhí thaspáin sí chun é sin a thart arás go dtí blahín ba féachar seo mar críoch có láidir agus có cuachtach so sin sár cool ó Arbhacha. Agus níomh a rís fioch Dridmadro an bháide chaid anna hín plí a nimirteach anna éfachtach deis ar pointe ag Niamh Henderson agus chaid go cumá. Tá chun na hosathe go léir go Arbhacha ag imirt go maith. Snéadháid ligan dearthe trasna i Geraghty a pointe bháin ag ífe. Bhuair sí féin an tarna scór agus an na pointe an imreoir lár na parke. Sin sár scór ífe Geraghty a beag nach go náid céine go bhuair sí an dan ceann déirnach cúpla nó méid ó hen, bud fécar sin bhí sé bhí anna chuid brú curtha orthaí. Níomh casa timpeall lorg blahín. Héana ag blahín. Pas láimhe cliste Joe McConville. Pas láimhe go Henderson a pointe go hanna féin blahín fós amach an tosig. Anna hín plí pas láimhe tefistíigh an na choimir. McConville deis ar scór buaite go hádacha sár hús leis sin le Arbhacha. Sár hús sin é cinnta agus an glúiseocht an tapigt. McConville tríd a lár ó roiis de Henderson os a cóir amach an na ruthar ó Henderson. Seachún Henderson a náis deis ar bháide! Nú cálta ó Arbhacha. Sin é sin sár glúisteocht ó Arbhacha. Díreach chun kick amach beag oní tóid beag le preban na lúr do mhuil lár na parca. Lauren Conville a plátar ag go dtí Niamh Henderson agus cé bhí anach Aoife Maigh arís tá siad créis. Anna cuid cúla aimsiú de Arbhacha sa Craobh go dtí seo ceann is deirní so sin an scór. Blahín arís san rás céanna fuathe. Buaite isteach íochar sin mar fas. Maigh héanacha tugdí an chaid anáis. The Henderson agus sár scór in Arbhacha. Trasna blahín chuigur mór himplárthe agus ní ceapfa é tarngéocha gansaí an bantáiste a siad a stracha asta ní féidir í go stoppa an doran an áirdecha. Scéile nach Mechan nach chaid thuirteach. Agus sa sé buirte na sig Maigh. Stáint casan siad tefiste cos clé ó Staunton. Agus pointe eilutha. Brise chrí do bhío go náras a chafa rá gurmhuaigh an iran is fearr trónna go bhús Derek bhíidir lútáilta ar fad. An scóir Derek an Arbhacha. Arbhacha 2-1 Maigh 1.